Naimbag nga oras yu amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat manipod iti pagayam, anag pailingad itinagan a Layla, nga iti agdama, kat adda ijay Abu Dhabi, UAE. Kastoy man, tikunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Layla. Iti agdama kat addaak ditoy Abu Dhabi. Kinapudno namanang nabayaga kon ditoy kat panggap kon ti ag for good no malpas daytoy a kontratak. Pudno a napalalo ti sakripisyo dagiti kas kanyak nga OFW kat ti kang runaan akalaban mi iti kaaddami iti balasiw taaw kat tinalaos nga iliw wenno daytay kunada a homesick. Malaksid iti dayta, adupay tirigat a mapaspasaran dagiti OFW asaan nga ammo dagiti kabagyanda dita Pilipinas. Kas kanyak, sakbay asin mayaat ti kasasaad ko dito ayan ko, nagdala nakpay iti adu arigat. Kat maragsakannak, idinasarakak daytoy a channel iti YouTube, tanaamiris ko nga addan pangyebkasan iti an-anak-aken dagiti kas kanyak. Insambot ko nga impatulod daytoy ita a Women's Month manang, takayat ko apadayawan dagiti babae iti kinabanwarda. Ngem uray saan a maisambot a maidrama iti Women's Month, basta mapili yu kumamat nga idrama. Narigat ti adda akabibiyag mi idi ijay Pilipinas manang. Agkalkalap ken makitaltalon kami laeng kenilito nga asawak. Idi addan iti kolehiyo ti inauna nga anak mi ani Carla, ken addamoten iti sekundarya ti may kadwa nga anak mi ani Nel, nakarkaron anarik nami, tinalaos arigat. Anya di ko na mga inyawis ti gayem mo, Layla? Agabrodak lito, agpaaya kas domestic helper iji abroad. Ngam bakit? Kabaalam ka di? Amangan numarigatan ka. Ken may isa, ado ti saan anasaya at adamag maipapan ka dagiti kailyan nga agab abroad. Adalata kaasi ti Diyos kanyak lakay. Dinakmot siguro baybayan. Layla. Lito, lakay. Rumigrigatan ti panagbiag tayo. Manmano itan ang maayaban tayo nga aggapas. Taadon dagiti dumaydayo ang makigapgapas. Manmanumutan ti maala atok mam. Kabibi, ken unnok iji karayan. Kasanulaangan ti panagbiag tayo ngay. Oh. Iso pa nga asim kumalakay. Palubusan nak. Baybay anak amang ipagnakadagiti papeles ko. Taga brodak. Bareng makalungaw tayo itirigat. No, lakit di ta desidido kan bakit? Sige suportaran ka nga ron. Agyaman nak lakay. Agyaman nak tamaawatan nak. Masapol nga ipagnakon dagiti papeles ko. Bareng mapagasatan nak nga agabrod. Anyan. Unay mo tan tinatungpungak nga amok. Malaksid nga inam ti anak da nagsusulpang. Agpapada da pa'y anauyong kanyak. Naimbag kumamot no saan da na imot kanyak itimakan. Ngam nalabos mo ti kinaimot da. Ngam agano sak. Masapol nga agtrabaho ak para kadagiti anak ko. Kan iti pamilya ka na ba ati di Pilipinas. Diyos ko. Pangaasim ko ma. Tay ka nakitikiran ti pakinakam. Agano sak nagpalila dito Diyos ko. Basta di na ko mabaybayan. Kanayon nga ikanak ititibkar ti pakinakam. Kan ilisin ako maitipagkad, Diyos ko. Darasat kagdanas, tawan pa'y dagiti amok. Apaman asumangput da. Ad-adan ton amarigatanak. Nang runak at agpas kanda ita.
Kakaasi ak tumanan. Nagaduti sa gana dagiti amok para ka dagiti sa nga ilida. Nagadumot ti saysayangan dagiti sa nga ilida amakan. Nagaduti bulbulanda. Nagaduti sandakan kanan. Idinto ta siya. Nudyak pa'y amo ti dumiskarte. Saan ako namangan. Talaga na palalo dagiti amok. Nabayagan nga gibibturak. Kasladya akong maanusan. Sapay agpapadada kadagiti anak da ako namlan ayupak no tratwundak. Talaga adya akong maibturan dito eh. Kaya't kunti pumanaw. Kasano ako pumanawak? Kat adda kadagiti amok ti passport ko. Makamuditan. Mangkita kiti gundaway ta pumanawakon. Talaga adya akong maibturan pa'y ti agnaad dito eh. Saanan apulos? Nakarwara kon iti balay dagiti amok. Narnakanda, iso asanda ka nadlaw. Inayadak lata ti magna. Apa man ang makarwara kon iti gate. Dagasat tumot ang dagiti lupot ko nga ingkabil ko itay iti garbage bag. Tao madayo ako dito eh. Diyos ko, tarabayan na ko ma. Hindi na ko mabaybayan. Hindi mo itulog ang makariing dagiti amok. Ipalubos mo kung makapanaw ako dito eh. Tatalaga adya akong kabaalan nga ibturan ti kinaulpit na kanyak. Asidag akong iti ayan tikit dagiti amok. Diyos ko, pagasim ko mata dinak baybayan. Itulok mo kung makalibas akong dito eh. Makamuditan nga uray agbalinak aran away. Basta tinapatag, makapanaw akong iti da ito'y nga impyerno. Tinamamok at agabo ti kaaruba ti amok. Ti maysa kadagiti ng tadkirad kanyak nga aglibas laangan, manang Emi. Ta iti na minsan a panagsarita mi, nasa una kanyak at talon at agabo dagiti amok ti naglibas a pimanaw. Gaputa talaga na ulpit da. Iso nga idi na ikanak met iti gundaway, naglibas akmeten iti ayan ti damo nga amok. Nalaos ti sangit ti pamilya, nang runa dagiti anak ko, idi na amuanda ti napasama kanyak. Amok nga iti panaglibas ko, kat mabalindak at iliwan dagiti pan nakabagiti lintag, iti pagilyan nga ayan ko. Ngam nagpaspasara kaklatan. Nagkamangak iti may sa akailyan a nagbalin agayem ko, agingga nga adda nang irekomenda kanyak iti trabaho, kat nagpaayak manan kas babaunan. Agasawa ti nagbalin nga amok. Businessman ti lalaki, kat napintas met jay amok a babae. Isu na laeng takas iti damo nga amok, nauyong matlaeng dagiti natumpungak, a nagbalin amay kadwa nga amok. What kind of meal is this, Lila? Sir, that is... I don't like this food! Anay ko nagpudot. You must learn to cook the food I want to eat. Or else, better get out of here. Is that clear? Yes, sir. Yes. Oh, bastard! Anay ko, nagpudot ti sabaw ti makanin sa buwag kanya ti amo ka lalaki. Namasapo na dalusak na ito eh. Ang mga nakarkarong agong at ti amo ka lalaki. Masapol na dalusak na ito eh. Da kami man laangan iti amo ka lalaki ti adda diti balayda. Rimor ti amo ka babae. Sapay, kasla ka na yun ama-amakak. No da kami laang adwa iti amo ka lalaki ti adda diti balayda. Basta ituloy ko latan ti agdalos dito eh. Diyak kaya ti agtugaw. Tama nga no makita nak ti amok. Kat ibaga naman ang asadutak. Lila! Where's my bath towel?
Lila! I said, where is my bath towel? I'm taking a bath. It's in your cabinet at the comfort room, sir. Oh, so you want me to go to the bathroom from our room naked, huh? Okay, if that's what you want, you bastard. Oh. Ay, Diyos ko, lamo-lamo mo tangay masagag kanyak to'y amo ka lalaki. Is this what you want, huh? To see me naked? No, sir. Just go to the bathroom, please. Go to the bathroom. Naimbaglakit din, tapi nalubusan nak ti amo ka lalaki nga day off. Kan naimbag tay manugot aron warak mo't amapan iti ayan ti pag-uumungan dagiti Pilipino nga ada iti dayti apagilyan. Puray kaskasano, makaliwak sayak ngat. Mapunas ti amin na panagliday ko. Gapoy ti kasasaad ko iti balayda. Asidag ako niti... Diyos ko, ti amo ka babae. Makinin nagag iti kaduan na lalaki. Sumot lagayam akanayon arumwar ti amo ka babae. At agayam sa baling aramidon na. Dayjay, nagsinatan iti kaduan na lalaki. Nakita na kung ti amo ka babae. Hey, you, Lila! Madam, don't tell my husband what you saw. You understand? Madam, I said don't tell my husband what you saw, or else I will beat you. Understand? Yes, madam. Yes. I will not tell to your husband. I will not tell anything. Nakaro ti apa itay dagiti agasawang amok. Uray no jak maawatan ti daduma asaritaan da. Amok na doktalan ti amok a lalaki. Nga da sa balingar aramidan ti amok a baba. Madanaganak. Amang ano pagatapan naktuket din ti amok a babae a nagipulong ak. Basta, jaklatay da ni kaskaso. Ituloy ko tiyang punas dito salas da. Amok namin nga uray no rabiin. Palpaliiwan daklata. Ti kayat da, agtrabaho ak nga aging ka iti alas 11 ti rabi apan naturok ko. Hey, you bastard! Madam, Go away now. We don't need you anymore. what? Madam, it's night already. I don't know where to go. Please don't. No. You go away now. I don't want you here anymore. We don't need you. You go away now. Husto ti atap ko ang nagsuspetsa kanyak ti amok a babae. Asyak ti nagipulong iti amok a lalaki, maipapan ni iti aramid na manang Emi. Iso nga uray 10 oras ti rabii, pinapanaw nak iti balayda. Kat nalaos ti sangit ko nga agkatang-katang iti 10 oras ti rabii. Naimbaglaangan, tanalagip ko ti may sa nagbalin agayem kon iti pagilyan nga ayan ko, nga agnagan iti mercy, kat iso tinagkidawak iti tulong. Nagduduma at trabaho ti sinerek ko kabayatan ti kaawan ti permanente at trabaho. Ngam nalaos ti anad ko, taawan kat nga rod kanyak ti passport ko, gapo iti panagran away ko iti damo nga amok. Iti may nga aldaw, imawag kanyak ti inauna nga anak ko. Kat impadamag na ti panagturpusnan iti kolehyo, amay sa cum laude. Kasla na punas ti amin arigat kan sakripisyo, gapo iti dayta adamag, manang. Nang runa idi kunana nga agawid akon, taapaman a makasarak iti trabaho, kat isuntun ti mangpaadal iti adina. Ngam kinunakken kuana asa anak pay a mabalin nga agawid, nang runa kat awan kat nga rod kanyak, ti passport ko. Aging nga dapay sa bali a kailyan anang tulong kanyak a makastrat iti trabaho.
Agaywanak iti baket, kat may sa a Turkish family, tinagpaayak, manang. Panagkunak, nakasara ka kung itinasingpot nga amo, lakay. Agpay so bakit? Di kat nasayat no kasta. Wan, Lito. Kalpasan dagiti nauuyong ang nagbalin nga amok. Nakatumpong at matlaangan itinasingpat. Sigurado ka, Layla. Amang no, kasmutlaan ka dagiti damo ang nagbalin niya amom dagita. Amang no nasingpat na lang iti damo. Ngamrumwartumot lang tipod na aburik da. Saan? Saan? Talaga sa bali itan dagitoy. Dagiti agasawa. Nalaos ti kinasingpot na kanya. Ti bakit nga aywan ko? Nasingpot mat. Saan akas ka dagiti daddo mga ingrata? Layla, Kat ti kapat gan lakay. Sandak nga imutan iti makan. Saan akas ka dagiti nagbalin nga amok iti? Anapadasak pa yan at tudukan iti toothpick dagiti mansanas. Tapno mabuyok. Kat kamakamag akanan no ibalingdan. Layla, bakit? Italaan anapadasak ti matrato akas tao dito ayan ko lito. Saan akas ka dagiti naglabas? Amalak sinababaunan. Kasla ayop ti trato kanyak dagiti nagbalin nga amok. Italaan ang mapadasak ti matrato kas tao, Lito. Italaan. My mother really like how you take care of her, Lila. Thank you, Mom. I also appreciate how all of you treat me. Unlike my employers before, they are inhuman. They treat me like an animal, Mom. Oh, I feel you, Lila. But don't worry, we are not like them. I know, Mom. You're different. That's why I'm doing everything I can to take care of your mother and to do other chores in the house. Me and my husband noticed all of your good works, Lila. My mother also appreciates your kindness to her, and she really likes you so much. Mom, We want you to have a visa, Lila. We will help you. really, Mom? Yes, Lila. We want to repay you for all your sacrifices taking care of my mom and our family. So we want to help you. Thank you, Mom. Thank you very much. But there's a problem, Mom. Oh, what's the problem, Lila? I'm a runaway. I left my passport in my first employer. They maltreated me, so I have to run away from them to survive. Oh, I'm sorry about that, Lila. But don't worry. We will fix everything. Mom, Yeah. I meant every single word I say. We will fix everything. You will be having a visa. I promise that, Lila. Lito, lakay, naurnusan dagiti papel ko. Legalan ti kadak ditoy, kat saan akon aran away. Agpay so, Layla. Wan, Lito. Tinulungan dagiti Turkish nga amok ita, tapno maurnos ti amin. Tapno maanak ti passport ko iti mo na nga amok. Kan tapno maadaanak iti visa. Una yan, Layla. Agyaman ta iti Diyos no basta. Agyaman ka kadagiti amo. Talaga nalaos ti panagyaman ko iti Diyos. Kan kadagiti amok. Oray lain sang sangit ko tinagyaman kadakwada. No basta ngarat bakit? Makaawit kan. Taligal amin na napapel mo iti kadtan dita. Wala kay. Mabalin ako nagbakasyon dita Pilipinas. Makapagkikita tayo matlaangan. Kalpasan tinaunday a panawan.
We really want to come with you to the Philippines for the wedding of your son. But my husband have important things to attend to, Laila. Ma'am, But don't worry. Even if we cannot come, please, let us be a sponsor in your son's wedding. really, Ma'am? Yes, we will buy their wedding rings as our gift. Oh, Ma'am, you don't know how happy I am right now. I really appreciate your kindness to me and to my family in the Philippines. As I told you, Lila, no one ever cares to our family like you did, especially to my mom. And everything you did, I must repay. We are lucky to have you, Lila. No, Ma'am. It's the other way around. Me and my family is very lucky because of you. Thank you for everything, Ma'am. Thank you very much. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kamaudyanan naman ang Emmy. Nakatumpungak matlaangan itinasaya at nga amo. Kat amin dagiti sakripisyo kadakwada. Sinubalitan da. Dagiti amok matlaang tinag-sponsor kadagiti anak ko, tapno makadanon da iti pagilyan nga ayan ko. Dakkel ti panagyaman ko iti Diyos, ta iti lasod ti 14 years, nagtultuloy ti kinasingpet dagiti amok. Iti agdama, ni Nel aburidag ko, kat agpapaay iti kumpanya dagiti amok. May samot a nurse ditoy ni Marvy a manugang ko. Ni Carla nga inauna nga anak mi ken ni Lito, kat may sa a professor, kan assessor iti may sa pagadalan. Kat dagiti anak na, isu ti liwliwan nila kay ko, ta isu ti mga awir kadakwada. Makunak nga damoten na ipundar mi gapo iti kaadak diti abroad. Isu a nadakamat ko iti umuna apasat ti surat ko, akayat kumutten ti ag for good, apaman amalpas ti kontrata. Tapno maaywanak met dagiti apukok. Kastamotten ti inak, nga agtawan met itan iti 90. Iti laksid dagiti panubok a napasarak manang, sa anak a binaybayan ti apo. Kat nauray ko dagiti parabor abunga dagiti sakripisyok. Nang runa kat makunak a dagiti panubok asimmang bay kanyak, tinagbalin akarit, tapno nakarkaro nga agpursigiak para iti pamilyak. Kadagiti padak nga OFW a nakangeg ito'y padas ko, no addaman rigat, anos kumalaeng. Laban laeng kabayan, kat kadagiti amin nga adda iti balasiw taaw ti ipatpatagda. Sa limot-matan, kan ipatagyo ko matitunggal sentimo nga agtaod kadakwada. Ta iti likudan titunggal na ragsak alanga, kan napintas a background iti ladawan nga ipatulod da, kat ti ado alwa, ladingit ken rigat a mapaspasaranda. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Laila. Pagayam a Laila, agyamanak iti panangitalag mo kada kami iti pakasaritaam. Una yun tinaglabasam pagayam ko. Ngam gapo iti kinatibker ti pamatim, ken iti nalaos a panangipatag mo iti pamilya a napanawam diti Pilipinas, kinabaalam a sinaranget ti amin, aging gaan nagunod mo ti bunga dagiti sakripisyom. Agyaman kami met iti napintas nga adal nga insang bay mo, babaan iti pakasaritaan. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
Dagiti tugod, iti dana ti biag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam. Anag pailingad itinagan nga an, nga iti agdama kat adda ijay Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga an, iti agdama kat addaak dito'y Canada. Utang ko iti ikit ko anang padakkel kanyak ti kaaddak ita ditoy. Manipod na addaanak itinakam, drama ti pagliwliwaan mi iti probinsya. Kat daytoy a drama ti pagaayat ko idi adenggan, gapu kadagiti agduduma apadas, nga ipatpatulod dagiti naayat adumdumngag. Makuna ka may saak met kadagiti ribu-ribu ang nagliday, idi jakon mangeg daytoy a drama. Iso akas talaunay ti ragsak ko, idi nasarakak iti internet daytoy a YouTube channel. Jak nga rod nagpangadwapay manang, kat impatulod kumeten ti padas ko, ajak tupulos malipatan. Talo kami nga kakabsat, kat siyak ti may kadwa. Marigrigat kami laang manang. Kat uray no naganus pay laang ti edad ko idi, maawata kon at ikinarigat ti rason, no apay anasapa anaisina kada kami, ti inauna akabsat ko. Nanang, apay ngay asaan maton ang nagsubli dito'y ayan tayo ni Manong. Anak, agnaedan ni Manong mo iji probinsya da lolam. Anya? Apay ngay nanang, di saan tayon ang makadan na ni Manong? Anak ko, marigrigat tayo laeng. Marigatan kami kanitatang yung agsapol iti pagbiyagan tayo. At damot pagmulmulaan tayo, saan ka di nanang? Pudno dayta anak ko. Ngam saan nga umdas ti matmatgadan mi kanitatang yo, babaan iti panagmula mi. Nanang, Iso akinid daw ko ken ni Lola yo, nga agnaedan iti probinsya ni Manong mo. Isudan ti makamukan kwa na. kailiw minto ken ni ading ko ni Manong. Ngamin, adayon kada tayo. Anak, marigatan ka pala ang amangawat iti amin, nga uray ipalawag ko ken ka, tapito laang titawan mo. Ngam maawatam tumot laang ti amin, An. Maladingitan ak nanang. Itapay laeng. Kailiw ko ni Manong. Ulitag anak ko. Ubing ka pa'y unay, iso amarigatan ka amangawat iti amin. Ngamkas iti nakunakon, maawatam tumatlaang ti amin, inton nahustuan kan iti edad. Husto nga tatikas di nga inaramid talakay. Di amoda na anang kentatang. Tatalaga Nakaturog akon. No saan tang inaramid Ngam saan ka makaturog. Saan nga umdas ti Tamalaglagip ko ni Manong. ket marigatan tamang padaktol kada iti anak ta. Iso ang gusto lang nga intaliktan kada nanang mo ti inauna nga anak ta.
Itapila. Agdamdaman. Mailiwakon ka ni Manong. Na naalading. Adayo ijayan da lola. Adayo ti kamsat. Iso ajak amo na agkikita kamin tupay kada Manong ko. So, akas dyan. Oh, makamukay na mga simpa kadagitin sangpot ko. Bakit? Wan lakay. Ay na, nagadodag ito insangpot mo nga basto tayo Natsambak tinang presyo dagiti produkto ng pan ko dya ili. Iso nga doon sangpot ko nga basto tayo. Sigurado maragsakan dagiti anak taga po iti daytoy lakay. Nasayat mo ta. Malatay nakagsukatan. Isaganaan na kiti pagdigos ko bakit? Tapaman na makainanaak. Agdigos ako untan Nagdagaang. Wan lakay. Nanang, anya da kita? Abasto tayo anak ko. Insangpot ni tatang yo. Ayan dya adim. Agay ay ayam iji kwarto, Nanang. Bantayam lata dya adim Tamang isaganak iti pagdigos ni tatang mo. Wan, Nanang. Ala nga rudan. Agsublikan iti ayan dya adim. Tapno mabantayam anak ko. Sigurado ka din iti dayta a desisyon mo. Bakit? Wan lakay. San abali? Tadamot ni ipag akadwak nga agabrod. Lakay, para kada tayo dayto nga aramidak. Pudno a medyo limag anti pa nagbiag tayo. Idiin nalan ni nanang ti inauna nga anak ta. Ngam, marigatan tayo latamat. Amok dayta. Ngam ti pa nagabrod mo nga ti solusyon. Makigasang-gasa taklakay. Tapno makaaon tayo itinalabos a kinarigat. Sa dino ti papanam, Nanang? Ha? Anak ko? Nang kung agpakpakada ka ni tatang. Sa dino ti papanam, Nanang? Ala bakit? Si kanti mangilawlawag ka ni Ann. Anak. Agabroda. Ha? Umadayo kayo matkada kami? Awan lang aroda ni Manong ditoy. Umadayo ka pay. Masapulan. Para iti pamilya tayo dayto nga aramidak. Agabroda, anak ko. Nalaos tila dingit ko, idinagabrod ijay Taiwan ti inak manang Emmy. Panagriknak idi kat ininutan nga agsisina kami. Taawan lang arudon iti dan namin ni manong ko. Panawan na kami pay ni nanang, gapo ta agabrod kat nga rod. Ngam awan ti naaramidak. Jak nalapdan ti inak iti panagabrod na. Inanusak na rod ti kaawan ti inak iti den nami manang. Taninamnamak akalpasan ti sumagmamano atawan akaadda na iti abroad, kat agbalin kaminton a naragsak. Ngem iti saan mi nga ammo arason, kalaat latan a nagsina datatang kenanang, apaman asimmangpet ti inak, a naggapo ijay Taiwan. Sa dino ngamin tinapanan ni tatang, Nanang. Apay-apay manaw idisimmangpet ka. Kat aging gaita, saan pa'y laan nagsubli? Di mo namnamaan nga agsubli pa di amam, taim madayon. Anya? Ngam, apay Nanang. Apay ngay madayon ni tatang. Apay aya nagado ti salsaludsudem si kaan. Ha? Nanang? Imbagak lang aruden adikan agdamag. Tana ibagak mo tenken ka nga imadayon jay amam. Apay nga rod, Nanang. Iti anya aga po. Nakaar-arte ka mo ten nga ubing. Nagadodam damagam. Basta di kan agsaludsod. Isaganam ket di dagiti kawasyo ka ni ading mo. Ha? Apay, Nanang. Saan kan ngagdamag? Basta isaganam dagiti kawasyo ka ni ading mo. Agtignay kan.
Sigurado ka kadian na isimpam amin ng akawasyo ka ni ading mo? Wen, nanang. Nasayaat. Nanang. No damagam manen no napanan ni tatang mo, pangaasiman, saan mon nga ituloy? Ha? Nalpas kon nga imbagakan ka nga imadayon di amam, kat jak kayat ti dagulit. Nanang, apay nga impasimpam dagiti kawas mi kaniading ko. Pumanaw tayo kadi ditoy? Wen, Ha? inton bigat, masapa tayo nga agrubwat, tamapan tayo iji probinsya da Lolam. Ha? Ija ayan ni manong ko? Wen, an, iso ngayon ka maturugan, tapno masapa ka makariing inton bigat. Mapankan iti abay jay adim amat maturog, tamaturog ka matan. Ading ko, napayagasan tayo nagkikita. Kumusta kan? Mayat mat manong. Oh, apay nagliday ka, ading ko? Ni ngamin tatang, manong. Kalaat-latan api manaw idi si mangpot ni nanang anagga po iji abroad. Anya? Iso ka diya saan nyo ka doon ni tata nga simmangpat dito ayan da lola? Wan manong. Ngamin, awanan ni tatang. Pimanaw. Sa di na tinapanan na ading ko. Diyak ka mo, manong. Damdamagak ka ni nanang. Nga makaungat-mat. Kaguranak nagdamagak. Kasta ka di? Wan manong. Isa malading itanak. Ngam, maragsakan akmat. Tanakita ka manan. Kalpasan tinabayag apanawan. Oresak ading ko, maragsakan akmat. Taadda kayo kadananang. Anya jay kunayo, nanang? Agtalinaad kayon ka ni ading mo dito ayan da Lolam, an. Agdadan na kayon kadamanong mo. Pakaragsakak day ta, nanang. Ngam, da kayo ngay? Ado tinaskan nga si kaswek. Iso amasapol nga ibati kayo ditoy. Ha? Panawan na kami, nanang? Imbagak matan, ado tinaskan nga aramidak. San abale tada ni Lola yu amang taripato kada kayo? Aywanan na kayo. Saan na kayo abaybayan? Apay ngay, nanang. Kunayo api manawan ni tatang. Ita, panawan da kami, mat. An, mabalin ka di? Awan panawon ko adumngag kadagiti sentimientom. Apay, di ka maragsakan nga agdadan na kayon kadamanong mo? Dimot ko nam idinayadayo ni manong mo asigurado akailiw mo. Wan, nanang. Ita, agdadan na kayon ditoy. Iso asaan ka kuman adamag-adamag, an. Basta agnaed kayon nga agkakabsat ditoy ayan ni Lola yo. Tasyak, adupay, tinaskan nga asikaswag. Itinaganos atawan ko, manang Emmy. Ado dagiti salsaludsudak iti bagik. Ngamjak pulos na isapulan iti sungbat. Aklunak amagulgulwanak idi no anya ti mapaspasamak iti pamilyami. Ngam gaputaawan tinangilawlawag kanyak. Nagtalinaed asaan anasungbatan dagita asaludsod. Tilaangan ng paragsak idi kanyak, kat ti panagdadan namin nga agkakabsat. Kat gaputa saan na kamimot abinaybayan ni Lola mi, nailiwliwag mi ti kaawan dagiti dadakkel mi, iti dan nami nga agkakabsat. Inurnos ni Lolak ti amin, tapno maituloy ko ti agadal iti eskwelaan ni manong ko. Nagbalinak at transferi, ngam dito'y anapasamak, timay sa abanag, adyak tupulos malipatan. Kat nagbalinan at ugot, iti danati biyag ko. Addaak idin iti grade 4, manang.
Imbaga kon, class. Naripasok No, ti aming Chief. a lesson mi. Iso analaka lang Yung asong test batak paper dagiti yun, question dito pagpupusan. test mi ita. Saan kayo akumita iti test paper ti classmate yo? Concentrate, class. Amok ang na-review yu dagiti inadal tayo, class. Iso anam na ang makapasa kayo amin iti test yu ita. I-concentrate ko ti mangsumbat dito'y test paper ko. Nang runak at ada dito'y batog ko ti teacher. Dakkel di pa nagtalag ko kada kayo, class. Iso keep quiet, ah? Concentrate on your test papers. Inigaman ni teacher ti abaga. Di man na. Adan iti ayan ti barukong ko. Just concentrate on your test papers, class. Don't mind your classmate. I-concentrate yo, ti test yo. Anya ti aramida kita. Saan pa lang ngay nikat ni teacher ti ima na iti batog ti barukong ko. Anya ti aramidag. Ada ka mo't gaya man, apok. Oh, apay asan ka ngagsasaw, apok? Anya tinapasamak ka. Awan, Lola. Sigurado ka kaday. Awan, Lola. Alangarudan, ingkag sukatan tagar-arabidak iti merienda. Agigidan kayon ton nga agmerienda ka dagiti kakabsat mo. Mangmangagnak ka di, apok. Anya ji, kunayo, Lola. Kunak, ingkag sukatan, apok. Tapag isunto ang makaarabidak iti meriendayo. Agigidan kayon ton kadagiti kakabsat mo nga agmerienda. Uwan, Lola. Uwan, inakagsukatan. Amam ading ko, at damat madlaw ko kun ka. Manong, Idi pa ilan na minsan nga daw ang nadlaw ko, asan ka tagtagari? Masansan pa nakadadayo tinakaiturungan ti imatang mo. ha? Anya ka di ti mapaspasamak kun ka, an? Awan, Manong. Awan. Sigurado ka? Uwan, Manong. Ading ko, may mayat mo't lang no ibagam no anya ti marikriknam. No anya ti pampanunutam. Tapno sana kasta naliday ka. Saan nakasta? Adi ka agtagtagari. Manong. Saan anasaya tabukbukudam day ta ading ko? Ang mga nonya pa'y timapasamak ka. Mala, panawan ka pa'y ditoy. Tasak pa'y ti makaamukon ni ading ta. Pudnuti ko na ni Manong. Narigat no bukbukudak na ito'y. Ngamin, tilatan inaramid kanyak ni teacher ti mapampanunot ko. Mabutbutangak. Makamuditan, ibagak ka ni Lola tinapasamak. Ha? Inaramid kan ka di maestro di kasta, apok. Wan, Lola, nakigtutak nga rod. Gapoy iti butang ko, jak nagtagtagari apulos. Ti awanan ba ina maestro? Kaya't asawan day ta. Agpaiso nga raw dagiti sayang gusang anamuak may papankan ko ana. Lola. Isumot lagayam, anadlaw mi ka ni manong mo, nga dati sa bali adyar mo iti kalabas. Kayam, kas day tinaramid kan kajay awanan baen ang maestrom. Saan ababalin day toyan? Masapol nga idarum ko ti maestrom.
Anya, ngam lola, ang mga nonya ti mapasamag. Oray, anya ti mapasabak apong. Masapol amadusa. Gapoy tinaramid na kan ka. Kan kadagiti nagdinamag ang nagaramidan na iti saan adasaya. No nalusutan na, dagiti imo na nga inaramid na. Siguraduag, asaan na amalisyan ti inaramid na kan ka. Napalalo ti pungtot ni Lola, gapoy ti impudno kankwana nga inaramid ti maestro, manang Emmy. Kat inreklamo na ti maestro. Iti pan na kay butaktak ti napasamak kanyak. Nalabit anaikan iti kirad ti pakinakam ti ukpat asabali pay ang nagaramidan iti dakas dayjay a maestro, kat nagreklamo damot. Nagbibinadang kami a biktima, aging gaanalpas dagiti hearing, kat maururay laengen no anya ti verdict kontra iti maestro nga inreklamo mi. Saan pa'y arimuar ti desisyon ti korte, ngam innala na kon ti ikit ko iti poder ni Lolak, tapno agnaed akon kadakwada iti Manila, tapno mailiwliwag ko ti trauma gapo iti napasamak. Ijay maten nga intuloy ko tinagadal. Aging gaan nadamag mi, anapatawan iti dusa ti maestro, ket nabalod. Nabayag a panawen a nagnaedak iti ayan ti ikit ko. Aging nga intugot dakon dito'y Canada. No kaano nga agkikita kami manen kadagiti kakabsat ko, ken kadagiti dadakkel ko, Jack maibaga manang. Daytoy tipadas ko. Tuy pagayam mo, an. Pagayam nga an, umunay ti amin, agyaman kami iti panangitalek mo iti programa tayo, ti maselan apadas mo. Pudno anakiro tinagbanagan ti pamilyayo. Kat nanayunan pa'y, gapo iti naalas nga inaramid kan ka tinagbalin a maestrom. Naimbaglaangan, tasaan kayo anagulimat. Kat naikan pa'y iti kirad dagiti padam a biktima, tapno agkay kaysa kayo anang ireklamo iti dayjay nga awanan bain. Kat nadusa, tapno di na maaramid pa'y iti sabali, ti inaramid na kada kayo. Iti biyang met ti pamilyam, tilaeng Diyos ti makaammo, no kaano nga agkikita, ken agdadan na kayo manen. Iso adi ka umibot ken kuana. Ket agtultuloy ko mga agkararag ka, para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas, asam dan panubong, ligay ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo. Iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyagita, kat impatulod ti pagayam, anag pailinged iti nagan a Vanessa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear
Manang Emmy. Sa anak nga OFW, kat adakla ang dito'y pagilyan tayo. Nga may saak kadagiti na ayat amang tartarabay iti daytoy a YouTube channel. Sipod na sarakak iti internet, gapo iti daytoy drama, adagiti tugot, iti dana ti biyag. Ilingad naklata kuman iti nagan a Vanessa. Kat maawatan nyo kuman, no apay adjakon inlanad ti address ko. Ididamo manang, kontento akon adumdum ngaglaangan kadagiti real life stories a maipatpatangatang iti daytoy a drama. Aklunak anarabaw ti luwak, kat nalakaaklaang a mailuyos no daytay makapaladingit ti padas nga inak mga gan. Banag anangawis mat kanyak amang ipatulod kada kayo iti padas ko anapasamak iti kangitingitan ti mapaspasaran tayo a pandemya. Ading, pangaasim tasong bata ko matiawag ko. Pangaasim ading ko. Hello, Manang Vanessa? Limuel, ading ko. Agyaman ak ta sinong batam ti awag ko. Itay pa'y ngawawagan ka. Ha? Manang Vanessa? Ading, Apay nga sang sangit ka. nadayan ni Papang. Anya? Dahito ti agpaiso ading. Inyawag kanyak ti kadandanana. Anda kita di ti ospital. Iso na lang tadak lang di terwar. Sana ka makastrak. Gapo ka dagiti protocols ita pandemya. Urayan na kita, Manang. Umayag kita mo't lang. Sige ading ko. Orayan ka. Ading, ni Papang. Ni Papang. Anyang amin tinapasamak manang. Amok nga da sakit ni Papang. Ngam kalat da ito ya. Diyak pa'y nakasarita ti kadandan na ni Papang anang itaraykan ko ana diti ospital. Tayo so tiyan tayo iti o nag-amur-uray ti bagadag iti doktor. Manang Vanessa. Ading ko. Awanan ti amata. Awanan ni Papa. Diyak mo na niya ti saritag manang. Diyak mo. Ading ko. Tito akakabsat ta. Amo da ka din tinapasamak ni Papang. Saan pa? Diyak na lagip nga awagan ida. Tagpadadamat nga day di adayo a lugar. Sikatin mo na nalagip ko ngayon nawagan ading. Masapo lang maamuan dati napasamak ni Papang, manang. Nang ro nagatisoda ti. Amo mo't siguro ti kayat ko asawan, manang Vanessa. Uuwan ading ko. Maawatan ka. Sige. Awagak ti doa kakapsat ta. Tap na maamuan dati napasamak ka ni Papang. Tilang may sakabsat ta tinawagak. Diyak makontak ti maysa. Manang? Iso ka nun ti makamo amang ipakamo iti maysa payakabsat tayo. Ni Papang ni manang. Kasanungatan. Di mo't larumwaran ti kadandan na nga dadi tao nagto-hospital. Uwan nga rod ading ko. Tap na maamuan ta kumamat ta no niya ti rumbang nga ramidan ta. Manang. Diyak napakadaan da iti napasamak ating ko. Nagragsak pa'y ni Papang, hindi na udya sinarong karak. Diyak palas ni namnama kasto'y gayam ti mapasamak. Oray siyak manang. Diyak mo't ninamnama da ito'y. Naklatak iti da ito napasamak. Aning ko. Aday tagaya man ti kadandan na ni Papang anang itaraykan ko na diti ospital. Isunday tarimuhar. Parbangon ang ading ko. Kasayaatan siguro na agawid tapay.
Itay pa'y anagawid ti kadandan na ni Papang. Ta saan mo ta mabalhin ti umunag iti ospital. Kaya't ko ti umunag manang. Tap na makitak ni Papang. Ading ko, apaman anak kapanaw ti kadandan na ni Papang. Pinadastan ti nakisarita. Ngamsan ta pinalubusan. Tila ang kadandan na ni Papang ti pinalubusan da. Ngamapay manang. Anak na ta ni Papang. Apay saan data palubusan na mangkitakin kwa na. Gapo ka dagiti pag-alagadan nga ipatpatungpal ti ospital. Gapo iti pandemya ading ko. Iso asaan data palubusan asumrak iti ospital. Nalawag di kunada. Ngadan iti freezer ijay morgue ni Papang. Tamasapol nga iswab test da. Katurayan tayo pa iti resulta. Manang Vanessa. Pudno nga imbaga ti kabsat ta iti legal nga asawa ni Papang. Adatan ti makamo. Gapot adayuda. Ngam adda dagiti pagalagadan arumbang amasurot ita ading ko. Gapo iti pandemya. Iso amasapul sumurot ta. Tangay santa mutla ang amakaunag iti ospital. Kasayaatan no agawid tapay. Tapno makainan ata. Tamaman ang mapalubusan ng amairwar ni Papang. Sigurado asaan tantun basta makainan na. Ading ko. Nalabit amas daaw ka, Manang Emmy. No apay, anadakamat ko ti. Kabsat ta, iti legal nga asawa ni Papang. Adda ngamin legal a pamilya ti amak. Katsyak, anak-nak ni Papang iti inak. Anaam-am mo na iti may sa lugar, nagtrabahuan na idi kabanbanwagan na. Sabali met ti ina ni Limuel nga ading ko. Dua ti kabsat mi iti legal a pamilya ti amak. Ngam agpadada nga adda iti adayo a lugar. Iso nga imbilin da, ada kamin kani ading ko a Limuel, ti makaamo ang mga sikaso iti bangkay ti amak. Ngam gapo kadagiti pagalagadan nga itden ti pandemya. Saan mi abasta maaramid dayta? Tamasapol pay nga urayan mi ti resulta ti swab test ti amami. Ti dagansan mi kanilimuel akabsat ko. Nanayunan pay. Gapo kadagiti partido ti amak. Manang Vanessa. Langam tinabamban nung una yan. Madlaw pa'y ngawan turog mo. Kasano ading ko. Manipod nagsinata itay parbangon. Diyakon nakainanaan ang sungsung ba't kadagiti awag ti kakabsat ni Papang. Ken kadagiti kakasinsinta ken kuana. Ha? Amamo mat dagiti partido ni Papang. Naguluda. Saan da makawawat. Nangruna ni Auntie Bebang. Apay ngamin manang. Anya timbaga ni Auntie Bebang. Apay ka no abinaybayak ni Papang. Ni, apay asi ka nga iti pabasulan da. Amo damot nga da kadandan na ni Papang. Di kadandan na na kumaati pangibaganda iti kasta. Limuel ading ko. Diyak kaya ti makisubang ka ni Auntie Bebang. Ta saan ta paylaan na urnos ti maipapan iti bangkay ni Papang. Di payla rimor ti swab test na. Iso ati rumbang apanunutan ta ita. Kat... Oh, manang. Asino day ta umawawag? Sino pa ingay? Ni Auntie Bebang Sigurado pagsasawan nakmanan. Nakastamot lang manang Vanessa. Di mo lang ang sungsungbatan. Baybay amlatan. Mauman tumot lang day ta nga umawawag. Diyos ko, amo ka narigat ti agunay itapanawan gapo iti pandemya. Naira na paymot nga itapi mo sa iti amak. Tirigat na, adayo dagiti kakabsat mi iti legal a pamilyana. Kat da kami kani ading ko alimwal itatirumbang ang mga sikaso kan kuana. Diyos ko, di na kam ko mabaybayan kani ading ko. Nang runak at mismo pa'y akabsat ti pimusay nga mami. Timang dagdagdag iti dagansan ang marikrik nami.
Pangasim ko, ma, Diyos ko. Tadi na kami baybayan. Masapol amang iremedyo ak iti kwarta. Tapno adda ti maaramat mi. Sa anak namin asigurado no tumulong iti gastos dagiti kakabagyan ni Papang akalugaran mi. Apo, sapay la ko nga. Tada mairemedyo agatad. Di nakbaybayan, Diyos ko. Ni Auntie Bebang manan ti umawawag. Makamuditan. Sungbatak lang tapno awan ti makunana. Amang ano nakarkaro ket din nga agungat no jak sungbatan. Hello? Hello? Auntie Bebang? Talaga bastos ka, si Vanessa. Auntie Bebang? Apay ka niya kas naman anti magbagayo kanyak. Awan ka di ati babain mo. Anya ti planom. Bulukot ti kapsat ko iti ospital. Ha? Apay nga yati mo sa si kaswad. Minaybayamot san nga tayo ti morgue ti ospital. Anya ti serpin nga na. Auntie, urayan mi kani ading ko alimwel ti resulta ti swab test ni Papang. No negative ti resulta ti swab test na, mabalinan nga irwar iti ospital. Iso, Kakit tingawan ti utang mo na impaganakam. Amap day chay, nambay-bay afkit din iti ospital. Imala ka talaga iti inam-anam amo ti kapsap ko iti no sa tinuladitan. Talaga nga ipakat mo ti kinaanak mo iti ruwar. anya kayo mutan. Apay ngay akas na ti magbagayo. Anya kumangay ti pakainaigan na no anak-nak ni Papang iti sabali a babae. Imbes ko maatulungan da kita, tapno maasikaso ni Papang. Ngam kastakit din ter aramidan nyo. Ay, pastos kakit niya talaga. Awan sursurong. Di na ka na kumanimpot puto ti kapsat ko. Himala ka iti karanggandyang nga inam. Bastos ka! Nalas niyo galim! Nabasbastos kayo, pay. Naawan ti maitulong nyo. Nasaysayat pa'y nga gulimak kayo langan. Saan kayo asao-asao? Diyos ko. Pagawanan nak no nasungbatak iti baribar ti kapsat ti amak. Diyak nalapdan ti riknak, Diyos ko. Pagawanan nak ko, ma. Pangaasim tay ka na kumaitikiran, Diyos ko. Di nakbaybayan. Pangaasim ko, ma. Sakmaya nagsarak ta. Imawag ti may sa akabsat talimwel. Anya ti kunana ngay, manang. Damdamagan na no anya ti resulta ti swab test ni Papang. Ngam kunak amaamuan tapay laang itangal daw. Manang, Adabilin ti kapsat ta, ading ko. Ayaw nak ti kayat na. Ngam masapol nga ibagakkan ka. Takayat ko amaamuan mo ti opinyon mo. Nang runak at sika ti kadwak nga adda ita ditoy. Oy, anya day ta, manang. Sige, ibagam. saan nga idawdawat? Ngam no bilang agpositibo iti virus ni Papang. Saan tayo na makita, pay? Gaputa sigurado nga idiretsyudan nga ikrimen. Manang Vanessa. Ngambilin ti kabsat ta, nga uray negative ti resulta ti swab test na. Diretsyo matlaang ang makrimate, taiso kano ti kayat ni Papang. Kasla na dakamat mo't kanyak day ta ni Papang idi, manang. Kunana ano mabalin. Di na kayat ti mailungon. Kan may masayag iti mabayag no bilang laang. Ha? Naibaga namat kan ka ti kasta? Uwan, manang. Apay, nadakamat na kadimat kan ka? Uwan ading ko. Naibaga na kanyak dayta. Kat rumbang lang ang masurot ti kayat ni Papang. Mabit lang ading ko. Ti kabsat ni Papang aday di abroad to'y agri-request iti video call. Mabit lang ang tasong batak.
Talagang agirim remedyo kami pailaan ka ni ading ko alimwel iti kwarta, Uncle. Diyak mo't makakid daw iti tulong kadag iti kakabsat yung ada ditoy. Ta imbes at tulungan dak, pagsasawan dak pa'y, nangruna ni Auntie Bebang. Amok di ugali dagiti kakabsat kong adda dita kaanakan. Uncle, Inawagag ta anak ko'y darabi. Ni kasinsin mo nga alan. Kunag nga ipawid ko kunkuan at kwarta ang maaramat para hindi pupusay ti ama. anya di kaya Diyosawan, Uncle? Amok dirigat ita dita Pilipinas. Amok magdirigat mo, Vanessa. Tayo pag-aamin kanyak ni kasinsin mo nga alan. Amok kada kayo ni ading mo alimwel dagat asikaso iti amin. Katagiti kakapsat yu iti legal na asawa ni papang niyo. Damat iti adayo. Uncle, Alan, akasinsin mo di pakipawitak iti gastusin niyo para hindi papusay ni papang niyo. Apa man na maalan na tipawid ko. Sana kang nakadagos tayo diretso ng iyawat ka ng kwarta. Sigardong ti makamoy di pawid ko. Saan may akayat ang makipiyang dagiti kakapsat ko nga dadita. Sigurado, pag inaguman dan tumanan ti kwarta. Nalapag ka na kan. agyaman na, Uncle. Talaga parikot ita ti kwarta. Isung agyaman na kada kayo. Agyaman na kunay. Iti panawan ti panubok, nulakit di takumpet ka iti namarswa, di nakabaybayan. Napanagnakak dayta, manang Emmy. Tauray no kasano ti kinarigat ti sitwasyon gapo iti pandemic. Kala at latan asumangbay dagiti saan anamnamaan at tulong. Karaman pa yan dita ti panagnegatibo ti bangkay ti amak iti virus. Iso anairwarmi iti ospital. No pay kasta, saan anabal sa mo adagos, gapo iti panaka-freezer na. Bayat nga ururayan mi ama isimpa ti bangkay ni Papang, napan kami adwa ka ni ading ko alimwel, iti pagtaengan ni Auntie Bebang. Ay, saan nababali na bakrimate ti kapsat ko? Jack itulok! Auntie Bebang, kasta tibilin dagiti kakabsat mi, asaan ang makaumay ditoy, gaputa at dada iti adayo. Ulbod ka! Nakasaritak mat idan, kunada asan damat akayat ang makrimate ti amada. Imposible day ta, Auntie Bebang. Agpapada ti desisyon mi nga agkakabsat. Taiso day tatibilin day di Papang, idi si bibiyag pay. Ay, sumardeng kayo! Da kayo nga anak, iterwar! War! Ha? Oo na yan, ti kasta pa nagsasauyo kada kami, Auntie Bebang. Imay kami ditoy. Tapno'y pakaamumi kada kayo, anairwarmin iji ospital ni Papang. Tapno sumardeng kayo ang mga ibagbaga binaybayan mi ti amami. Ito tami. Ito ta imay mi ibaga kada kayo ti plano mi ngagkakabsat. Kastakit din ti bagayo. Unay kayo matan. Ay, di kag pakalaing si ka nga anak itiruar. Awan ti karbangam nga ginlalaing nga desisyon. Tanak na kalaang ti kabsat ko itiruar. Manang Vanessa, tinasaya, pumanawtan dito naibagatan ti kagarata. Pumanawtan dito ang mga noon niya pa iti mapasamak. Umay kan manang. Nakasaritam ka din dagiti kakabsat ta, manang Vanessa. Wan ading ko. Imbagak ti amin ang napasamak. Imbagak mutlaang ti kinuna ni Auntie Bebang ang nakasarita na ida. Ket, agpaiso ka di manang. Nakasarita na Auntie Bebang dagiti kakabsat ta iti legal nga asawa ni Papang. Saan, ading ko?
Kaya't nga ruta sa wunday ta, agul ulbod ni Auntie Bebang. Nabatad nga agul-ulbod. Imbagak mo't laang kadag iti kakabsat tati may papan iti kwarta nga impatulod ti kabsat ni papang. Ket anya ti kunada nga eh. Data kanon ti makaam mo amang i-budget. Agkid-kid daw da iti pasensya. Tatalaga asaan da makaumay dito'y lugar tayo. Tamalaksid na ingat ti quarantine status tayo ita, gapo iti pandemya. Marigatan damot laang amang iremedyo iti gastusan da nga agbiyahe, no bilang laang. Anyan, di man la makaden na ni papang dagiti anak na iti legal nga asawa na. Lemuel, Data sana din makiliti din na ni papang. Data ti kaden na itaapim mo sayan. Uwan gaya manang, kasanun ti may papaniti damo a plano, amakrimit adagos ni papang. ti balakad da. Imasayag iti may salaang nga aldaw ti bangkay ni papang. Tapno mapagustuhan daan ti bebang. Kalpasan na, ikremate ton sakbay ama itabon. O manugot nga tanan ti bebang iti kasta a plano, manang. Makaamuditan. Tinapatag, tungpalan ta ti desisyon dagiti kakabsat ta iti legal nga asawa ni papang. Diyak kaya tapaayan ida. Takinapudno na. Masya nakadakwada. Gaputawan da iti dan na ni papang. Iti kanito arumbang ko mga addada iti dan na ti amatay o. Kasta tinagbalin a plano ming agkakabsat, Uncle. Iso nga ita, nakamasayagan ti bangkay ni papang. Kitapudno na kaanakan. Inawagak na antiyo a bebang. Binagpagaak, ta sana rumbang at ikayat na ti masurot. At da kayo nga anak ti kabsat mi apimusay. Iso da kayo ti rumbang na desisyon. Ti rason ni Auntie Beba, Uncle. Anak kami kano kanilimwel itirwar. Iso nga awan kano ti karbengan mi nga agdesisyon. Ay, bitot na itarason na antiyo a bebang. Tanodyak agbitot. Desisyon nyo amin nga kakapsat na ita. Saan ka di? Uwan, Uncle. Kasta tinapagnunumuan mi. Gaputa isumot tinaibaga ni papang idi si bibiyag pay. Aramidan nyo na niya di desisyon nyo nga kakapsat. Kitawag mo't niya agpasensya kayo ka ni ating Malimuel, Vanessa. Pasensya nyo latan dagiti partido mingata dita Pilipinas. Takinapot nuna. Talaga nagulo ti pamilya mi. Iso nga ro kinay kayat ko pa yung tinagtalinaot nito abroad. Kapo iti ugali dagiti kakapsat mingata dita. Nang runa na antiyo abebang. Iso nga ganus kayo ka ni Limuel kaanakan. Tada kayo kat nga ro ti adda dita. Tinapatek at may simpayo ni Papangyo. Uwan, Uncle. Tandaanan mi ka ni ading ko ti balakad yo. Kat agyaman kami manan kada kayo. Oo na yan, manang. Imbes ko maamang rugin dagiti agkararag para iti lamay ni papang. Ngam saan da makarugi. Gaputa manipod simangpot ng ti bebang. At damot latan iti abay ti lungon ni papang ngagdungtungaw. Uwan nga rod ading ko. Kunamot lan agpaypayso ti panagdungtungaw na. Idinto tamo mo ti amin no kasano nga imamag na ni papang idi si bibiyag pay. Uwan nga rod, manang. Di na pa'y tinulungan na pulos ni papang idi masakit. Ita, isukit din ti kunamlan na sakitan iti husto. Gapo iti ipupusay ni papang. Ala, bye-bye amlatan ading ko. Ti importante, napagustuhan da. Kat mapatgan mo't laang ti kayat ni papang idi si bibiyag pay. Asaan amalamayan iti mabayag. Tainton bigat, apaman amakrimit. Maisimpanton ni papang. Tapno makainanamutan. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Saan kami ang nakapalwalo, idi madama ang nakamasayag day di papang mi, manang Emmy. Gapo ta nagdungdung aw mutlatan ti maysa nga ikit mi, iti abay tilungon na. Ngam uray no kasta, sinigurado mi kanilimwel akabsat ko,
Ana kompleto ti palwalo day di papangmi. Para iti panagulimak na itidan na tinamarswa. Aklunak nga adu ti agkakasakit asao, ken pasamak, anapasaran mi ken ni ading ko, idi pimusay day di papangmi. Ana igiddan pay iti sitwasyon ti pandemya. Ngem inanusan mi amin dagijay para ken kuana. Saan min nga ingkaskaso no anyaman dagiti nangeg mi iti partido ti amami. Basta ti tinarigagayan mi laengen, ket ti maisimpa mi anasayaat daydi amami. Daytoy ti padas ko nga amok ajak tupulos malipatan manang. Tuy pagayam mo, Vanessa. Pagayam a Vanessa, anyan nga agpaiso anya. Ammo masansan man akasta ti pasamak. Numakuna nga anak ka itirwar, kaslakit din nagdakas ti pagkitkitaan ti sabalikan ka. Idinto tawan mo't ti basol mo, tadi mo mo't nagayatan ti pannakaitaom. Tirigat na, mismo pa'y adagiti kabagyam ti umuna amang idadanaskan ka. Ngamdayawan ka iti kirad ti pakinakam mo. Da kayo iti adim kunak manlaangan. Gaputa saan nyo abinaybayan day di papangyo. Kat sinigurado yo anaurnos anaisimpa, iti laksid dagiti napasaran nyo. Day tamot ngamin ti importante pagayam ko. Ti mangibaklay iti akam, wenno obligasyon nyo iti naganak kada kayo. Uray anya pa iti ibagbaga ti dadduma, maipapan iti kinatao yo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti ingka pa nang ibinglay iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Pintun mapunas dito'y lagi.